OM ta skonde, pa esaki ta hopi importante pa bisa. Ora ku manda e kaso na Hof, mi a bisa e motibonan pakiko mi ta kere bai Hof. Openbaar Ministerio manda un karta na na Hof bisa ku nan no ta wak ku tin strafbare feiten. Mi mester bai den un kaso sivil i ku mi no tin belang, dus mi no tin interes den esei. Den e kaso den Hof nan laga e parti di strafrechtelijk ku e no ta un strafbaar feit, dus de facto nan ta wak ku tin strafbaar feit, ku tin civiele zaak, p'esei mi ta bis'el e ta korupto p'e bai lanta un kaso sivil kontra mi, anto el a nan a keda di belang. Anto ta parse ku e huesnan den Hof nan a kaba na tene palabra dos dia mas e uitspraak ku mi ta niet ontvankelijk. Atrobe lokual ku ami kier den e dokumentonan aki ta para hopi kla ku mi ta invitá boso na e ta stuknan públiko na unda ku tur hende por bai lesa nan i mira kuantu geshoebel tin. Kòrda bon, e persona aki a entregá, CTC a entregá e oferta sin BBO, right? Riba un kos di 1.7 mion. No ta di firma. E por punta Malon, boso punta Malon Wellem Cruz si nan no a yega di deskualifiká hendenan ku ta entregá un oferta sin firma. Anto ta tin kambionan di sifranan te na op de sentjesnan pa nan keda bou di 1.7 mion. Anto kos ki ta lamentabel, tur e kosnan aki señor Otmar Oduber a permití, DOW a permití i manera mi ta bisa esun di Selimar tambe a permití. Kosnan aki tin hopi kosnan koruptivo a tuma lugá, pero lamentablemente Openbaar Ministerio no ta hasi trabou djele. Otmar tin dos kaminda pa e kana, entregá un keho van valse aangifte pasobra si ta kere ke ta inosente, esei ke men ku mi a duna un valse aangifte. Tantu kaso van aangifte van valse aangifte i mi a kaba yam'é korupto. Laga e bai hues bai bisa ku mi a ofendé, anto mi ta defendé mi mes pakiko mi ta haña mi ta keda haña ke ta korupto. Esei ta mi belang. Esun e aangifte aki mi no ta mishi mas kuné, ta desapunto, pero un mensahe tòg pa pueblo, besnan ku a entregá kaso na Openbaar Ministerio ku mi ta sinti ku ta hendenan ku ta kana riba beach pa pasa tres aña di vakansi kinan, nan no kier persiguí e polítiko i mi ta kere no ta por nada Hulanda grijp in. Dus e polítikonan foral e último añanan a presta nan mes pa hasi korupshon i nan p'esei Hulanda grijp in tin Tin minister president otro siman ta bai Hulanda bai firma un kos atrobe bolbe kita mas por ta autonomia di nos anto p'esei Hulanda a interveni pa motibu ku tin korupshon anto si openbaar ministerio no ta wak esei ya ami no por hasi ami no sa kiko mas pa hasi pero atrobe riba e kaso aki mi ta spera ku Otmar Oduber sea un macho krioyo i bai korte ku mi.